Николай Якутскай куобах кутуруга суох буолбута. Остуоруйа Тукаам, куобах туохтан кутуруга суох буолбутун эн билэҕин дуо? Куобах кутуруга суох буолбута кини куттамсаҕыттан. Былыр куобах бэрт уһун кутуруктааҕа үһү. Кини талах сутукатынан дьиэ туттан ыал буолан олорбут. Дьиэтин тутарыгар халханан ис өттүттэн сабыллар гыммыт, ампаарын аанын тас өттүттэн сабыллар гыммыт. Арай биирдэ куобах дьиэтиттэн тахсан истэҕинэ халхана сабыллан лап гына түспүт да, куобах кутуругун төбөтүттэн кыбыттаран хаалбыт. Куобах куттамсах муҥнаах дьиэм иһиттэн ким эрэ кутурукпуттан харбаата дии санаан, туох баар күүһүнэн иннин диэки ыстаммыт. Куобах кутуругун быһа түһэн кэбиспит. Кэбис, аны бу дьиэҕэ олорботохпуна сөп буолсу диэн санаабыт. Ампаарыгар олорор буолбут. Ол олорон биирдэ таһырдьаттан ампаарыгар киирэн истэҕинэ, эмиэ халхана сабыллан лап гына түспүт да, куобах муҥур буолбут кутуругуттан кыбыттаран хаалбыт. Куобах уруккутунааҕар ордук куттаммыт. Ампаарым таһыттан ким эрэ кутурукпуттан харбаата дии санаан, туох баар күүһүнэн ампаар түгэҕин диэки түспүт. Кутуругун эмиэ быһа түһэн кэбиспит. Куобах кутуруга өссө кылгаабыт. Ити аанынан тахсыбаппын, ким эрэ кэтэһэ турара буолуо дии санаан ампаарын түгэх муннугун дьөлө хаһан тахсан ойуурга ойбут. Ойуурга тахсан ытыы олордоҕуна эһэ тиийэн кэлбит. «Бу тоҕо таатын куобах?» диэн ыйыппыт. Ампаардаах дьиэбин былдьатан сир-халлаан икки ардыгар муҥунан хааллым. Көмүскээ, харыстаа, куобах эһэттэн көрдөспүт. Онуоха эһэ ол-бу диэки көрөн баран Чэ таама, көмүскүөм. Куобах талах быстаннар сэптэнэн-сэбиргэлэнэн куобах дьиэтин былдьаабыт түөкүнү үүрэн таһаараары барбыттар. Куобах куттанарын омунугар титирии-титирии кэнниттэн батыһан баран испит. Улаханнык сэрэнэн дьиэҕэ киирбиттэрэ ким да суох. Арай куобах кутуругун төбөтө ааҥҥа кыбыллан турар эбит. Ону көрөөт эһэ эппит: «Ээ, ким да суох эбит дии, туохтан куттаммыккыный?» «Бүгүн ампаарым ааныгар кутурукпун харбаабыта, онно баара буолуо», диэбит куобах. Эһэ уонна куобах талахтарын, мастарын өрө туппутунан ампаарга тиийбиттэр. Ол тиийэн көрбүттэрэ, куобах мултуур кутуругун төбөтө ааҥҥа кыылыллан турар эбит. Онно эмиэ ким да суох, диэбит эһэ. Ыла куобахтаах эһэ дьукаахтаһан буруо таһааран бииргэ олорбуттар. Арай биирдэ киэһэ оһохторугар уот оттоору гыммыттара, мастара суох эбит. Эһэ куобахха эппит: «Тукаа, тахсаҥҥын маста киллэр эрэ, уот оттунуохпут этэ». Куобах мас киллэр тахсан иһэн кутуругун төрдүттэн хаптарбыт. Куобах хаһытаан ньааҕыныы түспүт: «Эһээ, ким эрэ кутурукпуттан харбаата, быыһаа, абыраа!» Ону истээт, эһэ түннүгүнэн таһырдьа ыстаммыт. Эһэ түннүгүнэн ыстанаат, буута быстарынан ойуурга түспүтүн көрөөт, куобах ыксаан, кутуругун төрдүттэн быһа түһэн кэбиспит да, эһэ кэнниттэн ойуурга ыстаммыт. Куобах куттанан кутуругуттан мэлийбит, онтон ыла дьиэ туттубакка, от-мас анныгар саһан утуйар буолбут.